Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ke desea bo awe un mainta diskreto, un mainta trankil i ku tur loke ku bo hasi, Dios su nòmber por wòrdu glorifiká. Awe nos ta na diestres di òktober 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Spiker pa Bobonan. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku un palabra di orashon. Señor Dios, nos ta bin bo dilanti awe meinta, nos ta alabá bo nòmber i nos ta yama bo danki, Señor, pa tur loke bo ta hasi pa nos. Señor, yuda nos awe meinta ku nos karakter por reflekshoná bo, ku nos pasonan por ta e ehèmpel di Kristu Hesus. Papia ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Korintionan kapítulo dies, versíkulo 12. Pasobra nos no ta tribi di konta òf kompará nos mes ku algun di esnan ku ta rekomendá nan mes. Ma ora nan midi nan mes ku nan mes i kompará nan mes ku nan mes, nan ta sin komprondementu. Nos título Spiker pa Bobonan ta atribuí na e filósofo Dennis Soren Kierkegaard, nansé na diesocho diestres pa diesocho sinkuenta i sinku, komo un presentimentu di e tempu presente, un tempu kaminda sernan informá di mas ta eksaltá superfisialidat, ekstravagansia i falta di kortesia. Esaki a bira nos mundu kontemporáneo, kaminda korantnan, shownan riba bida di hende na televishon ta kontribuí desisivamente na esei. Di banda kontrali, nos tin e frasenan notá di William Shakespeare, E yerba di verano ta krese mas lié anochi. Esei ke men ku e ta krese den silensio, meskos ku tur kos grandi i importante, sin ningun hende ta paga atenshon na nan, sin bromamentu òf buya. Pa motibu di e lokura di propaganda, awendia nos ta kondená na mira realidat atraves di spilnan deformá. Pero lo mi no ke stòp den e kritisismo di e bisionan di informashon di nos tempu sin referí na e aktitut eróneo di esnan kende manera Hesus a bisa gusta tuma e mihó lugánan na e banketenan, esnan ku ta duna limosna òf hasi orashon den iglesianan elogiá nan mes, midi nan mes ku nan mes midí i kompará nan mes ku nan mes. E uso ku nos ta hasi tin bia di estadístika i rapòrtnan, e shownan ostentoso di rekursonan, orguyo spiritual segun ku nos ta trata ku esnan kende no ta di akuerdo, e deskriminashon inkonsiente entre pober i riku, tur por bira aktonan òf gestonan di bromamentu i eksaltashon personal. E aktitut di esnan ku ta representá e nòmber di Hesus mester tin diskreshon, modestia, silensio, simplesa, un aktitut reservá. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Mateo seis, versíkulo tres, No laga bo man robes sa kiko bo man drechi ta hasi. Duna rekonosimentu na otronan i duna krédito na esun ku meresé i mira pa den tur kos Dios por wòrdu glorifiká. Nan lo mester disparsé tras di e trabou kompletá i keda den e sombra manera Juan Bautista. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan tres, versíkulo 30, E mester oumentá, ma ami mester bira ménos. Nan ta buska e aseptashon i aplouso di Dios mas ku esun di galeria, pasobra nan no ta buska pa ta e sentro di atenshon. E ora ei so e sombra di e Todopoderoso lo kubri nos. Nos lo risibí e aprobashon di Dios i e palabra lo ta kumplí manera Lukas 18 versíkulo 14 ta bisa, Pasobra ken ku alsa su mes lo wòrdu humiyá, ma esun ku humiyá su mes lo wòrdu halsá. Mi kerida dama. i mi kerido kabayero, ku Señor Dios por yuda bo pa bo ta diskreto i ku takto. Laga nos resa. Nos Tata di amor, danki pa e spièrtamentu di awe. Yuda nos pa den tur kos ku nos hasi, nos por buska e aprobashon di Dios i no e aprobashon di hende. Kita bromamentu, buya, orguyo i eksaltashon personal for di nos i hasi nos kristiannan humilde, modesto i representantenan di Kristu Hesus. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki pa e tremendo meditashon pa awe. No lubida, no alsa bo mes. Semper laga Dios alsa bo. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.